llamada para los pasajeros del vuelo Jetlag 0712 con destino... La vida en las alturas ocurre de formas misteriosas. Le entregamos a quien pilotea el destino y la vida. A los asientos, el calor y la preocupación en cada turbulencia. Quienes nos acompañan presencian la inexperiencia que uno tiene al abordar. Quienes esperan en tierra celebran la victoria de haber salido con vida, sin siquiera mover un dedo para que funcione esa gran máquina propulsiva. En esta historia te cuento sobre mi viaje de despedida y encuentro con una nueva tierra, sobre mi propia partida y aquello que descubrí. El avión y yo compartimos una historia. Los flaps, al extender parcialmente sus alas, le permiten despegar. A mí como a él me dieron impulso. Dejé atrás una tierra y un sabor, unas sonrisas y cálidos abrazos, la seguridad de un hogar. Al momento del despegue, los flaps deben abrirse parcialmente. A mí me ocurrió igual. Llegué a Zaragoza, capital de Aragón, una pequeña ciudad española famosa por sus fiestas del Pilar, pero poco conocida por su turismo. Sus calles vacías los domingos, sus horas de siesta, su silencio, la calma de un ritmo distinto. Zaragoza atestiguó mi inexperiencia como extranjera, las lágrimas al extrañar, la calidez de brazos conocidos. Pero también fue testigo de mis búsquedas diarias, mi capacidad de asombro, la imaginación aún viva para hacerme espacio en otras tierras, la creatividad para encontrar nuevas formas de sostenerme. Al cabo de unos meses, como el avión con su motor de reacción, capturaba aire en forma de nuevos sabores, calles dispuestas a descubrir y oídos dispuestos a escuchar. Como el fuselaje que conecta los sistemas esenciales de la aeronave, encontré mi propio soporte, el descubrimiento y la espera. La espera de paredes que escucharon mis risas y mis llantos, viejas tazas vacías con pequeños sorbos de té pendientes, una mesa amplia con 4 platos y vasos extra, 12 patas inquietas olfateando a su alrededor. Todo aquello me sostenía. Las tierras aragoneses y los amigos que hice ahí, como el empenaje de un avión, me dieron estabilidad, intentos de control, evitando que me desviara del camino. Zaragoza es tierra de cierzos, vientos fríos y secos que soplan desde el noroeste hasta el río Ebro. Su gente camina inclinada contra el viento, acostumbrada a su fuerza. Su potente ráfaga seca el ambiente y limpia el aire de la ciudad. Me gusta pensar que esa misma potencia me hizo regresar, me llevó de vuelta a través del Atlántico hasta los ojos que con alegría me vieron llegar. Esta carta es uno de mis muchos intentos por agradecer a esta tierra aragonesa la oportunidad de explorar, imaginar y extrañar.